Na yung bagarbiyo kakabsat, siyak man ni Pastor Joey, ti kadwayo ti daytoy, apa nagdebosyon kan panagkararan. Tuy pusukin na marik na, ti ingget samit atal na, ulitek nga ikanta, ayat Diyosa na marswa. Talna, talna, sagot nagaput gloria, unag samiten na talna, ti saguti Diyos Ama. Ni Kristo ijay Kalbaryo, ti utang ko binayadan na, gapot patay na ijay krus, ispal ko ti interna. Sagot nagaput gloria, unag samiten na talna, ti saguti Diyos Ama. Idi isut inawat ko, ni Jesus akas ko apo, tuy pusok napno tirago, kental na di masaho. Talna, talna, sagot nagaput gloria, unag samiten na talna, ti saguti Diyos Ama. Ken Kristo hintay masarap, ti talna di mayemkas, no Kristo di tay sinahan, inggan at panungpalan. Talna, talna, sagot nagaput gloria, unag samiten na talna, ti saguti Diyos Ama. Adda tayon iti may kadwa a Sabado iti bulan ti Nobyembre, bulan ti panagyaman. Ti leksyon tayo ti dayto rabi kakabsat kan masarakan iti surat ni San Pablo kay iti taga Colosas. Kapitulo 3, versikulo 17. Nga rod amin nga ramiden ken sawenyo, aramiden nyo tinagan ni Apo Jesus. Agyaman kay ti Dios ama babaen ken kuana. Iti amin nga aramiden ken sawenyo. Aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kay ti Dios babaen ken kuana. Damagak man kada kay kabsat. Damagak man kada kayo. Mamin ano kayo nga agyaman iti tunggal aldaw. Mamin ano kayo nga agyaman iti Dios iti tunggal aldaw. Mabalin ko nati na dumakada kayo. At least talo adaras, pastor. Tunggal mangan kami, agkararag kami, agyaman kami ti Apo. Pamigat, pangaldaw pang rabi. Wow! Napintas lao na itayjay. Mabalin ti daduma kada kayo kunayo. Mamin 5 at least. Malaksid ti dayjay pandangan, nung makariingak, ken sakbay ti maturog, puno sakbay maturog, agyaman na kiti Apo.
Nasa itlaunay, tinaduma. Mamin ano kadi kada kayo. Mamin ano kayo ngagyaman iti Dios. Anya kadi dagiti pagyamanan nyo iti Dios. Ti leksyon tayo iti dayto rabii. Kunana, agyaman kayo iti Dios Ama, babayan ken kuana wenno, babayan ken Jesus nga Apo. Iti tunggal aramid ken tunggal sa utayo. Paset kadi dagitoy iti pagyaman tayo iti Dios. Iti tunggal sa utayo, mabalin kadi ako nan tayo. Daytoy ket isaok agsipod ta. Agyaman na kiti Apo, ti kadi marites tayo ket paset ti panagyaman tayo ti Dios. Ti kadi panagchismis tayo ket paset ti panagyaman tayo ti Dios. Ti kadi panagrasaw tayo ket paset kadi ti panagyaman tayo ti Dios. Kasla narigat ang panunutan na kasjay. Ti leksyon tayo kunana, amin asawen nyo, dapat rumbeng nga aramid daytoy itinagan ni Apo Jesus. Titunggal aramid tayo iti inaldaw. Mabaling kadi ako na tayo nga inaramid tayo daytoy gapu ta agyaman tayo ti Dios. Ti daytoy arabii kariten kayo agraman ti bagik nga iti tunggal addang tayo, iti tunggal aramid tayo, iti tunggal sao tayo. Sapay ta, amin dagitoy kat gapu, ta agyaman tayo ti Dios. Bigbigek at dadagiti kanito, asaan ko mabalin ko naen, adagiti inaramid ko, aramid ko kan dagiti aming asaok ket pasati panagyaman ko iti Dios. Gamiti dayto rabii. Sapay tamakarit tayo amin. Sapay tamakarit tayo amin. Nga iti tunggal aramid ken sao tayo. Aramiden tayo daytoy itinaga ni Jesus nga Apo. Akas pagyaman tayo iti Dios. Agkararag tayo. Naragsak kami wapo ang makalagip kan mapalagipan babanti sao kay iti tunggal aramid tunggal sa umi ket masapul apaset ti pagyaman mikan ka. Masapul apaset daytoy iti panangbigbig mi, asikat ti Dios iti biag mi. O Jesus nga Apo, dawatan mi, palintagan na kami, pasantuan na kami, iturong na kami, tapno mabalin, mi ako naen, titunggal aramid, titunggal addang, titunggal sa umi, kat pagyaman mi dagitoy kan ka. Paset iti pagyaman mi kan ka. Iti tunggal biag mi. Uno iti tunggal kanito ti biag mi. Amin kadi, dagitoy. Kat biag kan kanito. Anapnuan panagyaman kan ka. Tulungan ti sumagtugal may sa kana kami tapno agbaling kami na pudno iti saom kaya nagbaling kami na pudno kalig iti bilbilin mo. Tulungan na kami mat kay iti amin apagrikutan mi kalig iti amin apagdaldalyasatan mi. Ipaay mo ti panakaagas kada kami kada kay iti amin kapat patag mi. Ipaay mo kadi. Ti parabor mo kada kami. Tinagan mo Kristo daytoy kararag mi. Amen. Amen. Ti mga mensay pagkakabsat. Siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo iti panagdebosyon kan panagkararag iti tunggal rabi iti Sabado. No nabendisyonan kayo kay iti online ministries iti Nax United Methodist Church ket ti Apo karkarita na kayo amang ted iti iglesia adtoy ti bang accounts ti Nax
UMC agraman ti GCash account na. Mabalin nyo ti agi-transfer kaya ito'y na accounts. Kaya laglagi pa nyo mat. Saan nyo liliwayan? Ti mangted. Iti pagyaman iti apo. Iti biyag. Iti iglesia lokal. Nga ayan nyo. Ti maminsan pa'y na yung bagrabiyo. Kati Diyos, ipainat parabor kan pamedisyon ka na kayo. Amen.